Tapos subong ang taga-Kawayan. Ari di sa Dubai, Kawayan kagid kung kilala. Jollibee. Kung ano si Jollibee. Jollibee, bidang saya. Ari na, taga Kawayan kagid yung kilala mo ni. Oh, di ara na. Ari sa Dubai. Oh, Jason Perez, shout out. Jason Perez. Jason Perez. Ang imo di gold po, perti ka mahal sa gold di galito. Maaha mo lang man sa Philippines. Kudag ko. Dito. Mga kapi kami ano ya. Tita. Inuya ko kayo simo ka Hindi mo yan. Okay lang ah. Tapos sa may McDo. Hello. Shout out dyan. Shout out no. Hello. Paldo. Taga Kawayan. Ari sa Dubai. Hello. Muli na kayo boss, muli. Pwede na. Ari na sila boss. Dura no. Meg, nakita na lang sa Kawayan ah. Sige Meg, thank you. Oo, ari lang yun. Thank you. Thank you. Sige na.